Hello guys, good morning. Basic calling lang kami tiyo zog say dalam. Ngayon numto. Here so la subscriber ho. Nakon sawin ni pa. Dam na patin kain limtin obe. Tuni konzong song film ka zalen gam. Tuli na bol ki deuhin, itan hailai laya. Kat khayamam. Ira layam. Kina khayamam tisu. Ini kol ki deuhin. Ini tun video ya pana-pana tene chamge chanom ta ale. Dulu tane besok kayak dengan means ku jalan gamblang pun tinan le nang kini. Okay guys, let's go. Ka kum namun hi song film ka. Ingka mata tidak. Ampi orang jenuh mau guys. Welcome to Mata Village. Highway di ko dam he guys. Dam tak muncul lah. Aku ni ciri duhin. Amun tak ana bet duhi oh. Halo guys. Kitchen now kom sunga dinga. Dam to pipen. Sau pen namun sung tawin. Tu ni ko lang patin tam phat phai pe win. Nal he yengin chalai huga dam ke ti chon. Huga dam ti ta chalai ke sei hin. Tu hin koi macha achi level e jom be ta pon na. Masanga chu jingka lang sun rong le tai. Mi flip lang bong yeng hin. Ahin ipitu hiwang chu aki hepon. I thought long dam na. So, this is called Huga Dam. Nah, mau ya guys. Kenapa kit hitin? Yes. Langhi. Asa langhi dam itu. Tui. Tua ka din namun hidam kitin naw di ta mun chohin sa mo nge masanga chu nam peng hin na iliong ki muliu hin to wang hi koi ma chi lewa le chum gam ta pon tun ni kho dinga vlog i ball now ichi na ma set pen namun Huga dam mun chat chohin. Asa aku aporte to jing ke hin. No mama jingen. An sim sai wa chalai dam hi. Sia. Mi pi phulip langbong hin. Ei ku ki cha te se hello muntin gamtina hoi lang mun chum kam chuma pa na kol lai hong dim de ma tai ni sia sun le jana picnic ball to gom ta le ki hil ha to gom mai hung jiu hin I chen naw gam sung hen no ma jeng pathinin gam nom ta tai pi win pathinin mun thu pi ta ai chen sa win nom le jeng nge tu hin asa lang aku Green Hills tole Galjang Resort ti ho hi bat thei chena thei tam pi hi in sim do phat wa hi chalai amun ta hi koi ma chai gawa lut nom be lo hi tan ayong le aji khat wang chum te ding kata san na aji khat wang chum te ding hi kata sanin aji wang chu ka hepon
no mama yingin. So yeah guys, nong theo he. Woo. Lang lang hi. Nal mong ya. Ana chiutin. Aban na dikit tao diyon guys. Si dam munta ko ito nga mo khalo. Ho dinga munta ka gatlut hin. Amunta chon lut hi lang pia ai lam kasung. Tam roi hi dim kata san. Yang le mun chum chuma gam chum chuma pana. Chon lut khalo ho amunta ho dam chi te bong ham. Ipititam masanga to ipiki hi nom ti heno mo dinga chu. Kaga pha hin. Ichon aban Dido na vikit noitin. Na charkit tao tiong guys. Let's go. Layat for two young guys. Dum Jenny. Langko Galzang Resort, Galzang Green Hills. Ban cikit du hintin lai dam hi fa tu ti tang ko dum jen jon masanga changa holi pong si su ji hin chalai mon hi he koi sana ka china lai pa to na maum ta pon no mo le jingin to khom pi vai pa ukap ma dam lai chu chalai dam ma he koi sana ka chi jan hin chalang salang pe a salang pe a ko koi sana ka na chi jon hin tu nama hi leisi na amial mun om tepon jalang ko hinna lei chu ka tam ti ta chu this is school ko gadam ko ki chatte ichen now gam sunga dinga dam thu pi pi nai nei chu dam sau pi nai nei chu dam min thang pi nai nei chu che hin sau tho guys ang hi tui len tha na hin na chalai ko tui tha ju hin ai ko ki tol ha ji he ai pa na ho ki tol ha ja lang pe ta na ho ki ho su sa ji hin chalai wa ka din ngam lo he ong guys mi a zo hian hun jing ji tang ba dong le ti za na lai chu hu hin pa na ho ki pol tha chi hun ji hin i hop hian hun jing guys chat na long lo me gim nei be se din sot lo re ka bp sang ji hin na dam chu this is called Gadam, a very wonderful place, a beautiful place. Ju tip ba tip na tip yeng ki cha cha dang yeng dam bang kon min ko nga holin kan ki chat ke le mi hat ka mu guys ka lung mung do min anji chu koi ma cha a chi le wa le ki mo lo pha na na chlai dam a an sim chai wa chu na sa he an sim chai wa chu lai dam hi ni sia mi pi hi phulip lang bong hin ei ku ki cha te se hello mun tin kam tina hoi lang lang mun chum kam chuma pa na kol lai hong dim dim ma tai ni sia sun le jana picnic board to gom ta le ki hil ha to gom mai hung jiu hin i chen nau gam sung hen no ma jeng pathinin gam nom ta tai pi win pathinin mun thu pi ta ta
ai chen sa ovin nom le jeng tu hin asa lang ako Green Hills tole Galjang Resort ti ho hi bat thei chena thei tam pi hi in sim do phatwa hi chalai amun ta hi koi macha gawa lut nom be lo hi tan ayong le aji khat wang chum te ding kata san na aji khat wang chum te ding hi kata sanin aji wang chu ka hepon no mama yengin so yeah guys nong theo he woo lang lang hi nal mang ya ana chi utin aban na dikit taw tiong guys si dam munta koi te bang amu khalo ho dinga munta ka chu lut hin amunta chon lut hi alang pia ai lam ka sung tam roi hi dim ka ta san yang le mun chum chuma gam chum chuma pana chon lut khalo ho amunta kho dam chi te bang ham ipiti tam masanga to ipiki hi ngom ti heno mo denga chu kaga pha hin ichon aban di do na wicket noitin na charkit taw tiong guys let's go